Y hola gente, y sean bienvenidos de regreso a un nuevo video y vamos con la intro. En el video de hoy vamos a estar hablando de un video que les prometí hace mucho tiempo cuando hice el video de los Yeezys falsos en la escuela, que es este que está acá. Y pues bueno, yo en ese video dije que iba a ser un video viendo cuál es la diferencia entre los Yeezys falsos y los Yeezys verdaderos. Y pues bueno, por fin es que hacer este video, dije, bueno, no tengo nada que hacer, voy a hacer un video para mi canal. Así que ya saben, de eso se trata el video de hoy. Yeezys falsos contra Yeezys verdaderos. Bueno. O más bien, ¿qué tanto se parecen los Yeezys falsos a los verdaderos? Ya que es por lo que venimos, comparándolos. Pero en ese video probablemente ya saben que estos son los Yeezys falsos que compré, que me costaron $50. Más o menos. Y pues bueno, son estos. Lo pueden ver. Son falsos. Es una diferencia de aproximadamente $170 del precio de un Yeezy original, que sería este. A ver, no hay un diseño original de Yeezys falsos. O no, un diseño original de Yeezy que se parezca a esto. Bueno, que yo sepa, claro. No soy un experto en Yeezys, así que no hay nada que pueda decir. Pero como les digo, básicamente va a ser mi opinión y lo que yo diferencio entre los dos zapatos, entre el original y pues el falso. Vamos a empezar por la primera diferencia y la más notable, supongo yo. Bueno, sabes, si compras unos Yeezys falsos, probablemente si son así de cutres te vas a dar cuenta que son falsos. Pero a pesar de que, bueno, también si lo estás comprando por internet, no sé en qué te lo pueden vender o cómo te lo puedan vender unos zapatos, bueno, unos Yeezys falsos. Pero bueno, en primer lugar, el Yeezy verdadero tiene una hermosa caja, una caja que dice 350 y pues al costado dice Boost. Dios, acá está, dice Boost. Y así te vienen los zapatos originales, claro. Pero los falsos no vienen con caja. Estos vienen así como los ves, en una bolsa toda cutre que no la quise tener, la boté. Lo siento, pero ya lo boté porque esto es horrible. Y olía culo que te cagas, por eso no lo quise tener y lo boté. Otra diferencia que también noté comparando estos zapatos es que, bueno, obviamente es una réplica. Bueno, no réplica porque no es lo mismo, pero es una copia o algo que no es original, obviamente. Acá, en este lado, se supone que debe decir Boost y acá arriba tiene que decir Adidas. Y bueno, en este zapato de $50, esta falsa, esta copia, pues no viene, no dice ni Boost ni Adidas. Y pues bueno, para que vean que no les miento, yo lo tengo un poco cochino por cierto, pero bueno. Aquí dice Boost, no sé si lo llegan a ver, intentaré acercarlo. Ahí dice Boost. Y pues bueno, acá arriba dice Adidas, no sé qué tan bien se ve, creo que dice Adidas. Y pues bueno, esto es el original, claro. Como te digo, es una diferencia de precio bastante. Son $170 de diferencia. Y eso cuando el zapato recién sale, ya que una vez que ya no están en retail, cuestan mucho más que eso. Ya no está costando. Creo que el Yeezy más caro cuesta $1,200 aproximadamente. Es una diferencia abismal. Por ejemplo, esta yo la compré en 360, lo que es demasiado. En ese entonces, pues, a mí se me vino por la cabeza comprar unos Yeezys y dije, qué buena idea. Pero ahora, después de mucho tiempo, sí me arrepiento. Otra diferencia bastante obvia que me noté es que en todos los Yeezys, siempre en estas partes, en la zona de abajo, siempre hay esta cosa, esta cosa que siempre es un color diferente, es como un sobresaliente que siempre conecta con la parte de abajo, que llega siendo el mismo color. Y en este caso, pues no existe. Se llega a ver acá como unas líneas, pero no tan definidas como para ver la misma diferencia que en el otro zapato. Pueden verlos ahí. No se ve nada. Y pues la parte de abajo es del mismo color que esta parte. Y pues, puede estar así. Bueno, así vino, o sea, no sé, ni siquiera los he utilizado tanto, los he utilizado 2 veces. Así que así vinieron y así se quedaron. Otra de las diferencias más obvias es que no tiene Boost. No tiene tecnología Boost de Adidas, o sea, miren esto. Esto no es Boost, o sea, no existe. Solamente es como, tiene como el diseño de un Boost, pero pues no es. Y pues la misma cosa acá, no hay Boost. Y son extremadamente doblables. Miren esto, o sea, ¿qué es esto? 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 O
O sea, literal lo puedo hacer así y no le pasa nada. Es como un... Y de hecho huele a... Huele a silicona, a eso huele. Y miren, o sea, es inaceptable. Aunque no sé, por $50 no sé si me debería quejar, pero bueno. Y bueno, también les voy a enseñar el boost del original. Ya lo tengo sucio como les dije. Pero el boost se ven las bolitas ahí. Y cada bolita tienen, bueno, cada ciertas bolitas tienen 3 líneas. Que en teoría lo leí que es como para definir si son reales o no. No lo entiendo mucho, pero bueno, ahí está. Y bueno, acá también arriba están las otras bolitas. Que bueno, son del boost básicamente. Y el boost está acá. Y la tecnología boost básicamente solamente hace que pues tus pies, tus lindos pies estén cómodos. Y pues bueno, la gran diferencia es esto, o sea, ¿qué es esto, hermano? Es horrible. Está delgado, simple, parece que está a romper si lo jalo. Neta, si lo hago esto se rompe, no lo rompo porque me costó dinero. O sea, miren la diferencia entre esto y esto, o sea, esto está firme, o sea, está firme, duro, bonito. O sea, miren. ¿Se ve la diferencia? De más de $170. Otra cosa es que cómo cosieron esta parte. No sé si lo llegan a ver. Pero bueno, esta parte la se cosen en X. Haces tipo una X, una línea y otra X. El cosido de estos zapatos son un poco más extendidos que el cosido de los Yeezys originales. Bueno, de los tenis originales. Acá pueden ver cómo las X son un poco más encogidas que en esto. No sé si llega a ver mucho en la cámara, pero bueno, ahí están viendo la diferencia, creo. Pero bueno, se nota más en persona. Y pues bueno, otra diferencia que no estoy seguro si pasa en todos los zapatos son las agujetas. Estas agujetas son un poco más gorditas, un poco más gordas, un poco más llenas sobre estas. Estas son demasiado delgadas, extremadamente delgadas. Bueno, no extremadamente, pero se ven muy delgadas en persona. Y como no tengo otra par de Yeezys por ahora, pues no estoy seguro si todos los Yeezys vienen así, pero bueno, por los que yo tengo, se ven muy delgados comparados a estos. Y me estoy dando cuenta que tienen muchas, pero muchas, absolutamente muchas diferencias. Me podría quedar acá hablando todo el día, yo creo. Por ejemplo, esas tres líneas, que en teoría lo deben tener todos los Yeezys 350 Boost. Pues bueno, esas 3 líneas no están acá, no están presentes. Y voy a ir así creo que voy a ir entre diferencias bastante rápido. Creo que se me va a hacer el video demasiado largo y pues bueno, no quiero eso. Otra diferencia muy rápida es que acá no hay nada, ¿verdad? Pues miren, aquí dice talla 44, hermano. Dice talla 40, sí, dice la talla acá, todo cutre porque ni siquiera dice Adidas ni nada. Tal como acá abajo, no dice nada, Adidas, no, nada. En cambio en el original te dice todo exactamente aquí. ¿Lo están viendo? Creo que lo pueden ver. Oh Dios, ahí está. Y aún hay muchas más diferencias, yo creo. Bueno, que me he dado cuenta también. Pero es que ya no lo puedo decir porque el video se me está haciendo muy largo. Ya ahora va como 10 minutos. Editándolo me va a quedar como... Bueno, de hecho va mucho más de 10 minutos. Editándolo probablemente me va a quedar como en 8 minutos. O 6 minutos, quién sabe. Pero bueno, yo creo que... voy a dejar el video acá porque se me va a hacer el video demasiado largo. Y pues bueno, si llegamos a los 16, 18 minutos, un video de 12 minutos se me sigue haciendo demasiado largo. Mi tipo de videos máximo 10 minutos. Máximo. Así que bueno, antes de acabar el video solamente les voy a dejar una escena cerca de los zapatos para que puedan diferenciarlo ustedes en sus casas. O bueno, si lo están viendo en el video pueden ver las diferencias de los zapatos puestos en el suelo y pues cómo se ven básicamente. Y pues bueno gente, así se ven los zapatos lado a lado. Sé que no los tengo demasiado limpios, pero bueno, así se ven lado a lado. Sí, estas agujetas son reflectivas. Pues bueno, así quiero básicamente para que puedan ver la diferencia entre los zapatos. Así se ven de este lado. Y pues bueno, y así se ven desde este otro lado. Y eso, creo que desde ahí pueden ver bastantes diferencias ya de por sí.
Y pues bueno, eso sería todo. Y pues bueno, gente, ahora sí voy a pasar a despedirme. Y antes de acabar también les queda dejar claro que pues bueno, yo no soy ningún experto en tenis. Y pues bueno, yo no sé ver todas las diferencias de un tenis a otro, de un original a un falso. Así que discúlpenme si no vi unas cosas que ustedes sí, o si estoy siendo algo imbécil a decir algo que no es cierto. Así que bueno, o si no me expresé de la mejor manera, pero bueno, solamente quiero dejar eso en claro. Pero ahora sí, gente, espero que les haya gustado el video. Por favor, déjenme un like, suscríbanse al canal que es totalmente gratis, no les cuesta nada. Y ahora sí, compartan este video con sus amigos. Mi nombre es The Randoms y pues bueno, paso a decir adiós.